tlasa letsatsi o dima lefatshe pakeng tsa kgwedi le mologa wa lefatshe le botebong ba metsi le malehlabateng mo balosang dithapiteng. Mogala ke mmopi mong fela bophaga ba lefatshe le boholo ba le hodimo a diso le matla a mmopi. Gobane mogana ke yena o mong fela Jehova motsisimoladi. Leihlo la hae le bona hohle letsoho la hae a le haellwe ho yena ha ona mo ho dikeletseng. Na le hanka ka teba hodibong ba metsi a lewatle Famole. Motho e ke tla ka mogena ho yena o mong fela la nka ba mpeng ya tsatsi ke tla rapela ke tla hweletsa ke tla ka mogana ke be ka kwene ya la thapelo. Ke tla hoa ka ntsela ke gaeke ke tla gelo yelo ile mmasa ba ka thane modimo ntatetseng bodibeng balwa tsa thapitang thata ke ntse ke phela. Ngwaneso tsietsi ya motho e mong ke tsietsi ya hao motho a le mathateng o se ka mo tsheya ha o na le ona o ka mo thusa. Ha ke le mathata